Ежегодно, ну, как бы, вот что-то мы делали, начиная с 2019 года. И в результате того, что у нас фонд довольно достаточно очень скудный, и вот мы решили поучаствовать в данном проекте. Асьсэ улосчизы Григорий Симаков сярысь Красной черкогуртын тодӥзы 2019-тӥ арын гинэ. Соку Ува лыдӟет юртын бадӟым конференция ортчиз. Ӵапак отын нылпи писательлэн вордӥськем дырысеныз 100 ар тырмонэзлы сӥзем докладэн тодматӥзы. Оглом ёросын но та гуртын улӥсьёс понна со усьтон вал, тодаз вае библиотекарь Любовь Караваева. Соку ик мынӥсь арез муниципал кылдытэтын Григорий Симаковлы сӥзем арен ялӥзы. Радъязы бадӟым ужрад, солэн нимыныз литература беседка усьтӥзы, вӧзаз палэзь писпуослэсь аллея мерттӥзы, вуоно даурлы сӥзем капсула ватӥзы. Ужрадэ Григорий Симаковлэсь нылзэ ӧтизы. Очень большим приятным моментом это было у нас, что к нам приехала дочка Григория Степановича, которую никогда никто не слышал, никто не знал, потому что Григорий Степанович был настолько скромным человеком, но он о себе много не рассказывал. Но он полностью был поглощён в природу, для детей, потому что ведь недаром его назвали удмуртский Пришвин. Удмурт Пришвин Григорий Симаков инкуазез утён но будосъёслэн пайдазы сярысь нылпиослы сӥзем веросъёс гожъяз. Вордӥськиз бускель гуртын Рябиновкаын. Нош дышетскиз татысь Красной школаын. Солэн ужъёсыныз оглом 18 бичетъёс печатламын, ӟуч но удмурт кылъёсын. Вот эти две книжки, они подарены дочерью Григория Степановича. У нас в фонде только была вот одна единственная книжка. Одна единственная. Григорий Симаковлэсь творчествозэ азинтон понна туэ та лыдӟиськонни лулчеберет ӵектосъёсъя азьмуртлэн фондэзлэн конкурсаз пыриськиз, грант утӥз. Со улсын гожъяськисьлэн веросъёсыныз бадӟым бичет печатлалозы, удмурт веросъёссэ ӟуч кылэ берыктозы. Выль книгаосты ёросысь вань библиотекаосы келялозы. Гуртоос понна но та вормон бадӟым шумпотон. Туж бадӟым ужрад ортчытэмын та популяризировать карыны шуыса солэн творчествозэ. Пиналъёсмы но шумпотӥськом, пиналъёсмы тодо ни шуыса сыӵе писателез удмуртский, туж данъяськиськом. Со трос гожъяськиз рассказы, сказки. Тӥни кадь ми тоже солэсь книгазэ лыдӟиськом нылыным. Туж интересно. Та лыдӟиськонниын грант улсын эколаборатория усьтозы на. Со понна одӥгзэ буш бӧлетэз тупатозы, выльдозы. Татын нылпиослы но анай-атайёслы инкуазьлы сӥзем мастер-классъёс ортчылозы. Григорий Симаковлэн творчествоезлы сӥзем пумиськонъёс радъялозы. Ужзы мыноз онлайн но офлайн амалъёсын. Вероника Ваулина, Павел Яскин, «Иворъёс».